Parke Marino Aruba ta consisti di cuatro Marine Protected Areas, cuatro areanan. Tur e areanan aki ta multi-use, dus hende por tin acceso na nan, pero den maneranan cu nos por stipula reglanan pele pa limita e impacto cu e hendenan aki tin riba e areanan, pero e ta idea pa cosnan bay conhuntamente. E areanan, e cuatro areanan ta situa un na Arikok mes, pafo di e area di Arikok, dus di Daimari te cu Vader Piet, e area costal ey, 2 kilometer pafo, te 2 kilometer pafo di e costa. E siguiente area ta na Cero Colorado, e ta e punta cu hopi hende na Aruba ta yama Cabes, dus e ta cana di Bachelor's Beach te cu Rogers Beach, net unda e refineria ta cuminsa. Dus e tambe lo inclui e diferente islanan di Bubi y Sternchi cu ta na Rogers Beach. Despues tin e area di cu nos ta yama Mangel Halto. Esey ta cuminsa eigenlijk di pariba na Santo Largo y ta cana te mas o menos unda nos ta para akinan awor aki, na Spaans Lagoen. Net despues di Spaans Lagoen tin pilarnan ainda di un pier bieu dilanti Nautical Club. Esey ta mas o menos unda e grens ta parti pabou di area di Mangel Halto. Anto, e di cuatro area ta na Oranjestad. E ta consisti di dos parti, dividi door di canal di crucero. Anto, un ta patras di e Harbor Reef nan ta yam'e, pafo di e waf. Anto, e otro pida ta dilanti Bushiri te cu Casa del Mar. Ah, hopi, hopi aña caba, mas mi por haya documentonan di mas cu 30 aña pasa, cu ta indica cu Aruba mester conserva su bida marino na manera mas miho. Eigenlijk, e area, e cuatro areanan aki ta un prome stap. Locual mi por haya back den documentacion bieu, ta cu un ROP na 2009 a indica e cuatro areanan aki pa marca nan como un marine reserve. Esey ta loke men nada no mag. Pero esey no ta e intencion awor aki, e manera cu nan awor indica awor aki, ta como multi-use marine protected areas. Awor aki, kico mag y kico no mag, ta depende di e leynan existente, e leynan cu ta vigente. Dus awor aki, FPNA nos por pone reglanan acerca di e leynan, pero te awor nos no a haci esey, paso nos ta den un proceso di consulta cu stakeholders, unda nos lo determina mas regla si mester, pa busca e balance ey den e area aki entre e uso humano y e naturalesa tambe, pa locual hendenan ta haci den area ta menos impactante riba naturalesa. Pero pa leynan cu ta existente awor aki, locual ta importante pa remarca, ta diferente leynan ta aplicabel den e areanan aki. Tin, por ehempel, e visserijverordening, cu ta tin limitacion riba cierto formanan di pesca. Den tur areanan di parke marino ya caba ta conta cu e uso di net, por ehempel, no ta permiti, paso esey mag pabou so unda no tin area di Parke Marino Aruba. Y banda di esey, banda di e ley pa pesca, tambe tin leynan di openbare wateren en stranden, cu ta limita, por ehempel, botonan di motor, nan no mag di pasa mucho cerca di costa na un velocidad mucho halto, pasobra esey ta un peliger pa hende. Y banda di openbare wateren en stranden, tambe tin e ley di ROP, cu ta organisa full nos area marino, no solamente parke marino, pero mas areanan, unda ta indica cierto tipo di uso cu ta permiti cierto areanan. Anto, e ROP, por ehempel, of e ROPV, tin un indicacion tambe cu solamente na dos area mag di kitesurf. Anto, e kitesurfing ta permiti solamente na Boca Grandi y na Fisherman's Hut. Esey tin dos diferente motibo, e ta pa seguridad di hende, pero tambe, por ehempel, na Rogers Beach cu Baby Beach, nos tin e bubinan y e sternchinan cu ta nest einan, y e temporada di broei ta bay cuminsa awor aki mes. Y e bida cu ta einan riba e costanan, nan ta mira e kite di un kitesurfer como un peliger, como un amenaza. Door di esey e parhanan no ta sinti comodo pa nest, pa broei. Anto, esey por crea un problema pa nan. Dus nan no ta bay broei mas y einan di con nos ta preocupa asina hopi pa e par di parha ey. Mester realisa cu 85% di e bubinan y sternchinan cu tin na Aruba ta na e sitio einan di Rogers Beach y Baby Beach. Y banda di esey, nan ta refleha 90% di region di full Caribe. di common tern y 5 pa 30% di cayenne tern, di full mundo. Dus e ora e ta bira hopi importante mundialmente pa nos keda conserva e bubinan y sternchinan einan.